Mga ka-Organic Talk, ayan. Nakakita kami didi hin kuan, mushroom. Ayan. Pwede yan kuhaon, di ba? Pwede yan kuhaon, ya. Ayan, oh, mushroom. Kuhaon naton. So, an aton mga puno han saging nga aton ginpuputol, labi na kon nagpa-farming, tatambakon la naton hiya, naturally la hiya nga matubo. Yan, mushroom, oh. Ayan. Pa. Adi pa. Tawag ini ulaping. Yan. So, adto. Natubo ini hiya kon naabot an time nga mauran tapos nagdadalugdog. Ano? So, tahoban la anay an iba. Ay, iya, kuha na la, adi. Adi, Kuya Edwin, no? Ayan na iya, an pagkuha niya. Ayan. Sige, adi. Wow. Ayan. So, ayan, guys. O, da. Udong. Udong. Gigisa. Yan. Kuhaon naton. Mushroom. Natural la hiya. So, an iba, an iyo napapalit, ginko-cultured. Pakol-pakol ba? Ini hiya, kanang pakol. Pakol ito. Yan. Tago kini hiya, pakol. Yan. Ay, sige, busog ako. O kani hiya, nagdadalugdog. Oo. Pagdadalugdog na, gawas pa, oh, guys. Nagawas. Dapat maka 1 million views ini. Pa. Bay ni may sawa didi sag-od. Adi ya, oh. Ya, maupay, oh, da bay na may sawa. Ito pa, pakuha ni Kuya Edwin, oh. Man, guys. Yan, mushroom. Tapos adi, adi, oh, bay na may sawa. Ano, dagko. Ayan, guys, ah. Damo, oh. Butangan udong. Yan. Ito pa. Natural hiya nga mushroom. Ayan. Sag-od, oh, damo. Pa. Tapos, dad-a niyo ini. Yan. Sulod ta silupin niyan. Lutoon, ano? Yan. An didto, wara na. Yo. Adto pa, ada, may daw. May silupin mauyo didto. Susulod ta para madala. So, ito yan, natural it nga natubo didi hit mga puno hiton saging, an mga pakol. Waray ati, ano, taluyo. Yan. Siya mo to na di ingat.